Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, самаан сайын кэлбитэ үчүгэйин, сир аһа, оҕуруот аһа, оттон эһиги көрөҕүт сокуон сирэ биэриини бу ханаалбыт Россия президенин граннарын фондатын өйөбүлүнэн тахсар уонна эһигини кытта мин юрист-медиатор идэлээх Сандара Кулаковская. Суут диэн тыл иһиттэххитинэ төбөҕүтүгэр туох санаа үөскүүр? Ким эрэ Фемиданы ханыаҕа, ким эрэ суукка туттуллар малы-салы ханыаҕа. Дьэрэ, бүгүн кэпсэтэр темабыт суут. Мин эһиэхэ ол туһунан туох баарынан сиһилии, истиҥник, аһаҕастык, төрөөбүт тылбытынан тиийимтиэ, өйдөнүмтүө гына кэпсиэҕим. Бу биэриини көрбүт киһи элбэҕи билиэҕэ. Судебная система сыала-соруга судаарыстыба аатыттан мөккүөрү быһаарыы, дьон быраабын харыстааһын, буруйдаах киһини накаастааһын уонна да атын. Судебная система араас элбэх сууттан турар. Холобура, Россия Конституционнай суута судургутук эттэххэ Конституцияҕа сыһыаннаах Конституцияны утарар сокуоннары бэрэбиэркэлиир, көрөр. Ону таһынан арбитражнай сууттар бааллар. Ол аата тэрилтэлэр икки ардыларыгар үөскээбит мөккүөрү быһаарар сууттар экономическэй эйгэ сууттара буоллаҕа дии. Ону таһынан уопсай юрисдикция сууттара гражданскай, уголовнай, административнай дьыалалары быһаараллар, араас-араас инстанциялаахтар. Ону таһынан мировой судьуйалар диэн бааллар. Мировой судьуйалар диэн холобура арахсыы дьыалатын, элимиэн дьыалатын мөккүөр суох буоллаҕына көрөллөр, кыра сууммалардаах дьыалалары көрөллөр. Аны байыаннай сууттар диэн баал. Байыаннай сулууспаҕа сылдьар дьон икки ардыгар үөскээбит мөккүөрү байыаннай сууттар көрөллөр. Ону таһынан судаарыстыбаннай суох өссө третейскэй сууттар диэн бааллар. Ким баҕар онно тиийиэн сөп. Саамай сүрүн ирдэбилэ диэн икки өттүттэн сүбэлэспит буолуохтаахтар. Дьон өр сууттаһымаарылар, түргэнник дьыалаларын быһаара охсоорулар, третейскэй сууттарга тиийээччилэр. Аны ити кэпсээбит сууттарым чыыс да барый араас инстанциялаахтар. Инстанция диэн ол аата алын суут, үрдүкү суут, өссө үрдүкү суут бардар баран иһэр, кирилиэс курдук таххан иһэр. Холобур гынан биир гражданскай дьыаланы кэпсиим. Арай мин кимиэхэ эрэ ханнык эрэ малы атыылыыбын. Атыыласпыт киһим малбын ылар, харчытын хассын төлүөм диир уонна баран хаалар. Хассыҥы күнүгэр, өйүүҥҥү күнүгэр харчытын биэрбэт. Киһим куота сылдьар, эрийэбин-эрийэбин кэлбэт, сөп, мин толкуйдаан бараммын, суутка биэрэбин, суутка исковой заявление суруйабын, бу маннык киһи маннык малбын ылла, төлүөхтээх буолан баран төлөөбөтө, договорым бу баар диэммин копиятын туоһу гынаммын сыһыараммын уурабын, бу докумуоннарбын барытын копиялааммын эппиэттиир киһибэр почтанан ыытабын уонна бу докумуоннарбын Дьокуускай куораттааҕы суутка биэрэн кэбиһэбин. Исковой заявлениены маннык курдук суруйабыт. Үһээ өттүгэр Дьокуускай куораттааҕы сууту уһуруйабыт, истиэц була биһиги буолабыт, ааппыт-суолбут, аадырыспыт, төлөпүөммүт, ответчик диэн эппиэттиир киһи, кини аадырыһа, төлөпүөнэ, уонна цена иска диэн, ол аата хас сууманы биһи көрдүүрбүт. Бу иск сыанатыттан госпошлина төлөнөр. Дьокуускай куораттааҕы суут сайтыгар киирэммит калькулятор госпошлина диэн баар буолааччы. Ол онно сууматын суруйдахпытына хас госпошлина төлүүрбүт көстүөхтээх. Хөп. Исковое заявление диэн суруллар, бу маннык ааттыахпытын сөп уонна дьаһуруйабыт. Бачча чыыһылаҕа маннык договор баар этэ. Бу киһиэхэ мин тугу атыылаабытым, төлөбүрэ кэлбэтэҕэ диэн туох баарынан суруйабыт сөп. Ол кэнниттэн бу сөптөөх нуорманы сокуону суруйуохпутун сөп, эбэтэр сөптөөх нуорманы сокуону олох даҕаны ыйбаккабыт, суутка көрдөһүүбүтүн суруйабыт. Прошу диэн бараммыт маҥнайгытынан ханнык хаччыны көрдүүрбүт суруйуохпутун сөп уонна иккиһинэн холобура биһиги сууттаһар эбит буоллахпытына суутка бараабыт хаччыбытын бу госпошлинаҕа төлөөбүт хаччыбытын ирдииргэ диэхпитин сөп юрист өҥөтүнэн туһаммыт буоллахпытына юристка төлөөбүт хаччыбытын эмиэ ирдиэхпитин сөп диэн бараммыт илии баттаан суутка киллэрэммит биэрэн кэбиһэбит. Хас биирдии киһи суутка төрөөбүт тылынан кыттыан сөп, ол туһунан сууттан бастаан көрдөһүөхпүтүн наада. Мин холобура бу тылы үчүгэйдик билбэппин, суут нууччалыыттан сахалыыга көһөн сахалыы барыан баҕарабын диэн этиэхпитин сөп. Ону суут судьуйа көрөн баран, биһиги көрдөһүүбүтүн толорон сууту сахалыы ыытыан сөп. Бу дьыалабын суут көрөр, дьыала үксүн 200 курдук барааччы, ол кэнниттэн уураах тахсар. Чахчы эппиэттиир киһи бу хаччыны төлүөхтээх диэн. Бу суут уурааҕа тахсыбытын көрөммүн мин үөрэбин уонна кэтэһэбин. Суут уурааҕа биир ыйынан биирдэ күүһүгэр киирэр. Бу биир ый иһигэр эппиэттиир киһим сөбүлэспэт эбит буоллаҕына ааһыныан сөп. Ааһыныы диэн нууччалыы этэр эбит буоллахха обжалование диэн. Апелляционнай жалоба хоруйан Үрдүкү суутка биэрэр. Саха сиринээҕи Үрдүкү суут бу дьыаланы иккис инстанцияҕа апелляцияҕа көрөр. Суут көрөр дьыаланы төһө сөпкө маҥнайгы инстанция суута дьыаланы быһаарбытый, сөптөөх сокуону туһаммыт дуо, туохха эмэ сыыспатах дуо диэн кини быһаарыахтаах. Сөп диэбит эбит буоллаҕына, мин туспар маҥнайгы инстанция таһаарбыт уурааҕа күүһүгэр киирэр. Онтон суох сыыһа, сокуону сыыһа туһаммыт, туох эрэ тугу эрэ өйдөөбөтөх суут диэбит эбит буоллаҕына, бу дьыаланы көтүрэн баран саҥаттан ыытан көрүҥ диэн сөп эбэтэр бэйэтэ уурааҕы уларытан атын уурааҕы таһаарар кыахтаах. Өскөтүн бу дьыала көрүллэн бигэргэтиллибит, сөпкө таһаарбыт диэбит эбит буоллахтарына, бу дьыала барыта судебнай приставтарга толорууга барар. Дьыаланы кыайабыт. Төһө да ол буолбутун иһин, эппиэттиир киһи итиннэ сөбүлэһимиэн сөп уонна апелляция кэнниттэн кэлэр инстанцияҕа кассация диэҥҥэ ыытыан сөп. Биһиги кассационнай инстанциябыт Владивосток куоракка билигин баар. Ол Владивосток куоракка кассацияны кини биэрэн эмиэ хос бэрэбиэркэлэттэриэн сөп. Уопсай юрисдикция сууттарын кассацията эппитим курдук Владивостокка баар. Ол кэнниттэн уураах тахсар эмиэ ол уурааҕы кытта ким эмэ сөбүлэспэтэҕинэ өссө биир кассация Москва куоракка баар, Россия үрдүкү суутугар баар. Ол онно өссө биирдэ кассацияҕа ыытыан сөп. Ол кэннэ тахсыбыт уурааҕы өссө үрдүнэн надзор диэҥҥэ, надзорунан бэрэбиэркэлэтэргэ үрдүкү суукка Москваҕа ыытыан сөп. Ол курдук инстанциялар ол аата. Маҥнайгы инстанция апелляционнай, кассационнай уопсай юрисдикция киэнэ, кассационнай үрдүкү Россия суутун киэнэ, ол кэнниттэн надзорнай диэн Россия үрдүкү суутун киэнэ. Аны доҕоттор, ааспыкка 15 саастаах кыыһым ыйытар, итини кэпсээбитим киниэхэ. Апелляция, кассация диэн кэпсээбиппэр этэр, тоҕо бу оннугуй диир. Туох аттаах эрэйдээҕи, тоҕо биһиги бу биирдэ сууттаһан бараммыт суут урааҕа таһаарда даҕаны ол онну толорон киирэн барбаппытый диир. Тоҕо оннук баарый? Эрэйбэт буолбатах дуо диир. Хөпкө ыйытар дии, ол кэнниттэн мин эмиэ толкуйдуубун, дьоҥҥо баҕар эмиэ интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Тоҕо оннук буолуой иһи санааҕытыгар? Тоҕо диэтэххэ, төһө да буолбутун иһин дии, бу дьыаланы судьуйа көрөр. Оттон судьуйа диэн кимий? Киһи. Киһи. Киһи сыыһыан сөп. Киһи сыыһыан сөп, ол иһин биһиэхэ бу бачча инстанция бар. Киһини киһи бэрэбиэркэлиир. Биир судьуйа көрбүтүн үс судьуйа көрөр, үс судьуйа көрбүтүн биэс судьуйа көрөр. Ол курдук бардар баран иһэр тоҕо диэтэххэ кырдьык кыайдын диэн уонна сыыһа буолбатын диэн сууттар бэйэ-бэйэлэрин бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Инник гынан сиидэлээн дьыала тахсан-тахсан баҕар маҥнайгы инстанция кыайтаран, иккискэ, үһүскэ кыайтаран, кыайтаран баран бэһискэ тиийэн бу надзорга киһи кырдьыгын булуон сөп. Онно мин барытыгар итэҕэйэбин, оннук элбэх практика баар. Ханнык эрэ бу журналларга аахпытым, юридическай журналларга хаһан эрэ дьэ судьуйа киһи судьуйа оннугар дьыаланы робот судьуйа автомат судьуйа туох эрэ искусственный интеллект быһаарар буолуоҕа. Оччоҕо биһиэхэ биир эрэ инстанция баар буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Ол эрээри мин испэр саарбахтыыбын, тоҕо диэтэххэ хас биирдии дьыала бэйэтэ ымпыктаах-чымпыктаах, хас биирдии киһи дьылҕата, олоҕо диэн тус-туспа буолар, көрүү араас буолар. Ол иһин төһө да буолбутун иһин бу дьыаланы барытын сыныйан, сылыктаан, наардаан саамай сөптүк быһаарыан сөп дии саныыбын киһи эрэ. Бу мин бэйэм тус санаам. Бэйэҥ тиийэҥҥин суутка сууттаһыаххын сөп дуо? Сөп бөҕө буоллаҕа дии, тоҕо диэтэххэ суут диэн норуокка анаан оҥоһуллар, дьон кырдьыгы тиийэн буллун, бэйэтин быраабын көмүскэннин диэн аналлаах. Бу судургу дьыалаларга, холобура, элэмиэн дьыалаларыгар мөккүөрэ суох арахсыыга, кыра хаччы иэс биэриигэ, ол оннук дьыалаларга киһи бэйэтэ тиийэн бэйэтин быраабын юриһа даҕаны, адвоката даҕаны суох көмүскэнэр кыахтаах. Мин бэйэм хаста даҕаны көрбүтүм, олох хаастаах аарыма кырдьаҕастар бу торуоскалаах эбээлэр, эһээлэр тиийэннэр сууттаһа сылдьар буолааччылар. Ону көрөммүн сөҕөөччүбүн, махтайааччыбын. Ол эрээри сорох дьыалалар дьэ чахчы киһи бутуллар мөккүөрдээх дьыалалара баар буолааччы. Оннукка күүстээх дакаастабыл, судебная стратегия, араас сокуону көрдөөһүн диэн баар буолааччы. Оннукка бэл бу үөрэхтээх юристар, адвокаттар бутуллар буолааччылар. Оннук дьыалаларга чахчы юрист, адвокат киһи кэлэн көмөлөһөрө олус наадалаах. Юрист уонна адвокат диэн туох уратылаахтарый диэн дьон ыйытааччы. Мин бэйэм юристпын. Адвокат, прокурор, судьуйа бары юридическай үөрэхтээх дьон. Юристтэр бары. Кинилэр бары уопсай ааттара юристтэр. Онтон юрист диэн киһи тэрилтэҕэ үлэлиэн сөп, чааһынай тэрилтэҕэ, муниципальнай эбэтэр судаарыстыбаннай тэрилтэҕэ үлэлиэн сөп уонна чааһынай практиканан дьарыктаныан сөп, чааһынай юрист буолуон сөп. Ол эрээри юристар суутка тиийэр эбит буоллахтарына, холуобунай дьыаланан дьарыктанар кыахтара суох. Оннук хааччахтаахтар. Онтон адвокат диэн анал статуһу ылбыт киһи, экзамен туттаран адвокат статуһун ылбыт киһи, адвокаттар бэйэлэрэ түмсүүлээхтэр, салайар түмсүүлээхтэр, удостоверениелаах буолаллар, кыайан запрос оҥороллор уонна холуобунай дьыаланан дьарыктанар кыахтаах буолаллар. Боломуочуйата элбэҕинэн адвокат элбэх. Ол эрээри бу хайата үчүгэй диир эбит буоллаха биллэн турар хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Хайа специалист бэйэтэ квалификацията, билиитэ, опыта элбэҕэ, юриһа, адвоката онно дьайбат. Киһиттэн тутулуктаах. Хомойуох иһин, кыһалҕаҕа сылдьар дьон сыыһа тайанан чиэһинэйэ суох юристка дуу, адвокакка дуу түбэһэн хаалбыт буолааччылар оччоҕо боростуойду эттэххэ дьыалалара хаахтыйан халааччы эбэтэр бэйэлэрэ бу сууттаһабыт диэннэр туох баар араас инстанциялары аһардан дьыалаларын дьэ бу кыайтарбыт буолааччылар. Оннук буолбатын диэн юристка, адвокакка барыах иннинэ дьон сүбэтин уонна дьон санаатын барытын ырытан, сиһилии үөрэтэн, истэн баран дьэ талыахха сөп юриһи, адвокаты тэҥнээн көрөн баран. Суут сокуон эйгэтигэр күүскэ дьайар уонна элбэҕи быһаарар бириэмэ, нууччалыыта срок диэххэ. Холобура, эн суут уурааҕын биир ый иһигэр ааһыныахтаах апелляция биэриэхтээх эбит буоллаххына, ол бириэмэҕин биир да күнүнэн куоттаран кэбистэххинэ, эн эппитин төһө да оруннаах буоллун, суут эн апелляционнай жалобаҕын көрө да барбат, туора ууран кэбиһэр. Аны киһи туохха эмэ балыйтаран, албыннатан, бэйэтин быраабын көмүскүүр кэмнээх буолар. Ол кэм хасырыай атын буолар. Холобура, биир сыл диэн баар, биир ый диэн баар, үс сыл диэн баар. Араас-араас буолааччылар, онон ити мөккүөртэн тутулуктаах. Нууччалыыта ити исковая давность диэччилэр. Күндү доҕоттор, өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин, суут дьон туһугар үлэлиир. Онон биһиги суукка тиийэммит, бэйэбит бырааппытын көмүскэнэрбититтэн толлуо, куттаныа, кыбыстыа суохтаахпыт. Арыы үрдүгэр уу дагдайбатыныы, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Ол курдук биһиги кырдьыгы тиийэн суукка дакаастыы туруорсар кыахтаахпыт. Суукка тиийиэх иннинэ эйэлэһии, биир тылга киирсии, эйдэмнээхтик мөккүөрү түмүктээһин уонна медиация диэн баарын умнумуохайыҥ. Бу туһунан биһиги аныгыс биэриилэргэ өссө кэпсиэхпит. Уонна туох баар үтүөнү баҕара хаалабын этэҥҥэ буолуҥ.